Senina ras turang, shalom, mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas kebaktian perpulungen jabu-jabunta, berngi enda sibenaken alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 372, Pujilah Tuhan si Badia, ayat si pemena ras si peduaken. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 372, Pujilah Tuhan si Badia, sibenaken. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir man sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenna gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhan tadi bas lias ateNa. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kesempaten si berekenNdu man kami kerina i bas jabu kami enda, lako pulung i bas perpulungen jabu-jabu kami. Ngeranalah Kam, Tuhan, man kami kerina, erpalasken kataNdu si iendesken kemahenNdu. Pasu-pasu kami kerina, Bapa. Benaken kami me kebaktin enda, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, mari dage sibegiken kata Dibata, sope sialoken ertoto kita. Ngeranalah Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas Tuhan Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi enda, ibuat i bas Kitab Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe seh ku ayat 32, bagenda kata Dibata. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kap. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat, bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu. Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku. Aku kap Tuhan." Senina ras turang perpulungen Tuhan, Shalom. Mejuah-juah kita kerina. I bas berngi enda PJJ-nta temana mehamat man si enggo metua. Enda sehubungen ras HUT Saitun i bas tanggal 15 Agustus, i ja Saitunta enda berulang tahun pe-29-ken. Senina ras turang perpulungen Tuhan, secara khusus i bas renungenta enda Tuhan ndilo Musa lako nehken sada pesan si penting man bangsa pilihen Tuhan. Sope masuk ku bas inti pesan Tuhan, Tuhan mereken penegasen man Musa, nina, "Badialah kam, sebab Aku, Tuhan Dibatandu, badia kap." Kenca ngingetken syarat ntah pe arapen kebadian Tuhan Dibata mereken penegasen inti pesanNa man Tuhan, man Musa, e me kap kerina kam arus mehamat man nande bapandu. Clear, jelas, tegas, lanai perlu iukuri, itafsirken perintah Tuhan enda, sebab enda la pe itafsirken enggo jelas kata Tuhan si harus ipeseh Musa man bangsa Israel. E me kap gelah kerina bangsa Israel, kerina anak-anak Tuhan harus mehamat man nande bapana. Senina ras turang perpulungen Tuhan, kenca si e, i bas ayat 32, Tuhan pebelang perintahNa. Segelah kerina manusia harus enghamati kalak si enggo metua. Ras Tuhan menegasken bahwa menghormati orang si enggo, orang tua, ntah pe kalak si enggo metua, e me cara guna menghormati Dibata jine. Jadi, asum bangsana mereken kehamaten menghormati orang tua, maka bangsana enggo menghormati ntah pe mereken kehamaten man Dibata. Perintah enda isampaiken, ipeseh Dibata guna diriNa. Ya. Senina ras turang, kai erti kata enda? Pertama, bahwa perintah Tuhan guna mehamat man orang tua, ras mehamat man kerina kalak si enggo metua, enda merupaken sada perintah si penting. Ras itegasken Tuhan man Musa alu sangat khusus, sangat spesifik. Jadi perintah enda harus iangka ras harus idalanken alu la lit penolaken, ntah pe tawar-menawar i bas kai pe. Dalanken alu dem pusuh si mbages nari. Sope Tuhan peringeti umatNa, bangsana, arah Musa, segelah nggeluh badia, ertina iperluken kebadian guna banci ras ngasup mehamat man orang tua. Alu kata si deban, harus lit kiniteruken ukur. Harus lit penggejapen spiritual segelah banci mehamat man orang tua. Ertina, la perlu ndarami alasen logis guna membenarken diri segelah kita la mehamat man orang tua. Bicara orang tua e pe la pernah ndalanken kai si bagi ukurta, bahkan lit istilah orang tua yang jahat kepada anaknya, tetapi sang anak itu harus tetap menghormati orang tua karena tidak ada alasan untuk tidak menghormati mereka. Memang banci jadi orang tua mungkin salah. Banci jadi orang tua mungkin lalai i bas engkelengi anak-anakna. Banci saja orang tua erkiteken alasan kesibuken, ndarami keperlun nina untuk anak-anak, enggo lupa ia keperlun ras perhatian nandangi anak-anakna. Tapi senina ras turang, nilai penghormatan anak man orang tua labo hanya nilai hubungan antar manusia. Ya. Tapi i bas menghormati orang tua, sekalak anak harus memperlakukan orang tuana sebagai representasi Tuhan i bas geluhna. Wow. Aku pe icerahken ras kuakap ndatken sada penggejapen si luar biasa i bas renungenta berngi enda. Mungkin kidekah enda orang tua la berlaku adil man banta. Mungkin kidekah enda orang tua la bagi orang tua man anak-anakna. Tapi perintah Tuhan, ugapa pe ia, ningen erkiteken ia orang tuanta, kita harus mehamat man bana. Kita harus tetap memperlakukan ia sebagai orang tuanta. Sebab ia lit, keberadaanna lit, kidekah enda erbahanca kita pe lit i bas doni enda. Senina-senina ras turang perpulungen Tuhan, i bas titik selanjutna ntah pe terdauhen, erkiteken lit palas spiritualitas si mbages ras makna teologis, maka kerina orang tua seri kedudukenna, e me kap guna ihamati ras guna ikelengi. Penghormaten sekalak anak si nguda denga man orang tua, enda i bas erti yang luas tidak lagi karena hubungan darah. Penghormaten sekalak anak si nguda denga man orang tua si enggo metua labo nari karena hubungan manusia, hubungan biologis. Tapi Tuhan ngerana man Musa bahwa penghormaten kalak si nguda denga enda la hanya man bapa nandena, tapi lebih mbelang e me man kerina kalak si enggo metua. Secara teologis, secara spiritualitas, lanai hanya secara kedagingen ntah biologis. Ertina, kerina kalak si enggo metua arus ihamati i bas ingan kundul si seri. Ras alu bage, ise pe orang tua enda iperintahken Tuhan guna kita harus mehamat man bana. Guna kita harus engkelengi ia. Ingat, lanai erkiteken hubungan biologis. Senina ras turang, kerina orang tua e harus ihamati ras ikelengi. Labo ia perban bapanta, nandeta saja. Labo perban ia mama, maminta, bibi, bengkilanta, tapi erkiteken Tuhan. Mehamat kam man orang tua, kalak si enggo metua, ncidahken uga kehamatenndu man Dibata. Senina ras turang, erkiteken si mari sihamati ras sikelengi orang tuanta, tapi adi lanai lit orang tuanta, mehamat man kalak si enggo metua enda seri ertina, seri nilaina bagi kita mehamat man orang tuanta jine. Enda me si pemena. Si peduaken, adi nggit kita nampati orang tuanta ntah pe kalak si enggo metua, kalak si deban, berarti kita enggo mbuat bagin i bas dahin Tuhan, i bas engkelengi orang tua enda. Tuhan ngataken bahwa seh maka mentar bukndu, kuangkip-angkip kam. Ertina Tuhan ngarapken tanta jine guna nggenepi padan Tuhan e man orang tua. Seh maka mentar bukndu, kuangkip-angkip kam. Sikelengi orang tua, maka kita enggo buat bagin i bas ndahiken dahin Tuhan. Kita menjadi partner Dibata. Tenah Tuhan ngarapken enda, ngarapken tanta guna nggenepi janji Dibata e. Asal sihamati ras sisampati kalak si enggo metua, berarti Tuhan enggo mereken dirinta guna menggantiken dirina. Wow. Puji Tuhan. Ya. Puji Tuhan. Janah i bas gerejanta GBKP lit IAPOS. IAPOS, Yayasan Penyandang Orang Tua Sejahtera, sada sistem si tubuh i bas pemikiren gerejanta, sehingga lit orang tua si enggo ersikap nampati, nimai penampatta. Jadi litna iapus GBKP mereken kesempaten man kita kerina guna nggenepi janji Tuhan. Mari simaksimalken Yayasan Orang Tua Sejahtera enda. Sebab senina ras turang, alu e mahan bana kita pe ngajarken anakta si nguda, gelah ia pe pagi bagi kita buat bagin menghormati kita. Alu bage kita ngajarken anak-anak si nguda si debanna kerina, gelah ia pe bagi kita enghamati kalak si enggo metua. Kalak si metua enda arus ikelengi. Semaka la lit siakap beban adi kita engkelengi orang tua. Senina ras turang, uga dage caranta enghamati orang tua, tentu si pemena kita harus berlaku sopan. I bas bertutur kata, alu dem kelembutan, ras dem keleng ate man bana. Orang tua enda mesunah kal ia tersinggung. Jadi, kita selaku anakna, ntah pe kita si terngudana asang ia, mari kita ngerana alu mehuli man bana. Ola alu sora megang. Enda si pemena. Si peduaken, uga caranta menghormati orang tua ntah pe kalak si enggo metua, patuh man perintahna ras man kai si ilarangna. Kidekah perintahna e la bertentangan ras kai si ngena ate Dibata. Enda me si arus ibahan kita. Si peteluken, kita selaku anak harus menjaga gelar si mehuli orang tuanta. Menjaga gelarna si mehuli. Ia enggo berusaha njaga gelarna man kalak si deban, man perpulungen, man kade-kade. Maka kita selaku anak bage pe kalak si terngudana sang ia harus ijaga gelarna si mehuli. I bas kitab Kejadin 128 ikataken, anak-anakna bali ras tunas batang saitun sekelewet mejana. Ya, tunas batang saitun adi tunasna enda ndarat, maka teranggeh bau si merim, la hanya 1 kilometer, seh banci 2-3 kilometer teranggeh bau si merim i bas tunasna nari. Bage pe kita selaku anak-anakna, merim, i ja pe kita tading, merim gelar orang tuanta. Si peempatken, kita selaku anak, mari siban gelah orang tuanta meriah ukur, bangga ia dengan gelar ntah pe prestasi si ban kita. Gelah enda terus, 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 turun-temurun bage kam pagi perbahanen anak-anakta man banta. Senina ras turang perpulungen Tuhan, mari dage sidalanken kata enda. Merimlah siakap nandangi orang tuanta, ermengkahlah ukurta erkiteken orang tuanta banci denga ras kita, gelah kita pe banci ngaloken keriahen ras kemalemen ate i bas Dibata nari. E maka sue ras renungenta sekalenda, mehamatlah man orang tuanta i bas luah saitun si bahan kita man bana. Selamat ulang tahun Saitun GBKP. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kataNdu sebagai persinget man kami, maka sada perentah langsung i bas Tuhan nari si la perlu itafsirken kami, si la perlu nari kami ndarami penjelasen, e me kap, kami harus mehamat man orang tua kami. Janah pe perintah si peduaken, la hanya man orang tua kami, tetapi pe man kalak si enggo metua, si tuan asangken kami. Janah perintah enda labo erkiteken hubungen kemanusiaan, hubungen dareh, hubungen perkade-kaden. Tapi perintah engkelengi kalak si lebih metua asang kami e me kap sada pengajaren si rehna i bas Tuhan nari. Kami enggo ndalanken sura-surandu, janjindu. Maka Tuhan kap si nampati orang tua, alu bage i bas kami engkelengi orang tua. Malem ate kami sebab dahinndu e enggo iendeskenndu guna kami ndalankenca. Janah labo kami reh kurangna i bas kai pe, tapi reh buena pemerendu simpar man kami. Terpujilah Kam, Bapa, bujur i bas kesempaten waktu si berekenndu man kami lako pulung, sabap Tuhan Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Nina ras turang perpulungen Tuhan, genduari kita nehken persembahenta man Tuhan Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Babalah persembahen si merimna. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, enggo iendesken kami persembahen kami man bandu, alokenndu Tuhan jadi persembahen si merim i adep-adepenndu. Bage pe pasu-pasu kerina geluh kami, gelah cukup kerina keperlun si perluken kami i bas kami ndalani kegeluhen i babo doni enda. Tuhan, ertoto kami man bandu kerna usaha, kebun kami, juma kami, perbinagan kami. Tuhan si masu-masusa, maler rejeki ibahanndu arah si e kerinana. Tuhan Dibata, ertoto kami man bandu kerna kekelengen kami si erulang tahun i bas paksa enda. Pasu-pasu kerina kekelengen kami si erulang tahun. Ertoto pe kami man bandu kerna kekelengen kami si enggo mereken persembahen persepuluhenna pe. Enda pe pasu-pasundu kerina ia, Bapa. Bage pe kekelengen kami si mereken persembahen pengataken bujurna, Tuhan. Naras Bapa Lauresa Ginting, bage pe Nande Ika Brahmana. Tuhan dage si masu-masusa ia, gelah ia pe simpar ka tole pemerendu man bana. Bage pe keluarga Perangin-angin mergana, si erceda ate erkiteken kekelengen kami, dermawan Perangin-angin si enggo ngadap man Tuhan. Tuhan dage si pegegehi keluarga enda. Bage pe ertoto kami man bandu kerna keluarga Purba mergana, i ja orang tua kami Bapa John Andreas Purba, enggo ngadap man Tuhan. Apulindu kerina keluarga Purba mergana gelah ia pe tetap megegeh dingen paguh. Ertoto pe kami man bandu kerna senina kami Mamra Bapa Boy Ginting Munte, si sangana berobat ertambar erkiteken piga-piga bulan si enggo lepas iadapken musibah kecelakaan. Tuhan, i bas operasi si peduaken enda pe, Tuhan turut campur tangan, Bapa, gelahna kekelengen kami enda pe pedas madan, janah banci ndalanken aktivitasna si tep-tep wari. Bage pe ertoto kami man bandu kerna kemahenndu, diaken kami Nande Pipi beru Tarigan, tingkatken kondisi kesehatenna. Bage pe ertoto kami man bandu kerna kondisi kesehatan pertua kami Karyana beru Sembiring. Enda pe endesken kami ku Kam, jamah terus ia. Gelah ia pe pedas madan i bas penakitna nari, Bapa. Petetap ukurna, gelah damendu jadi sikerajangenna. Bage pe ertoto kami man bandu kerna Tigan Predi Pinem, Tuhan si masu-masusa, gelah ia pe pedas madan. Ertoto pe kami man bandu kerna kekelengen kami Bapa Predi Pelawi. Tuhan dage si masu-masusa, gelah kekelengen kami enda pe pedas madan. Melala denga si kurang sehat, tapi la teh kami seh paksa genduari, adi Tuhan ia i bas pertambar, pepalem penakitna. Kemulian man bandu saja. Bage pe Bapa, endesken kami geluh kami, jabu kami man Tuhan. Petetap ukur kami i bas menghadapi kegeluhen i bas situasi paksa genduari enda. Kemulian man Tuhan saja, sebab reh kami ertoto man bandu. I bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpuji gelar Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Tuhan Yesus memberkati.